Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэгъэзар, уафэри щӏылъэри къэзыгъэщӏа, щӏылъэр цӏыхум псэупӏэ хуэзыщӏа, дунейри ахърэтым лъэмыж хуэзыщӏыжа Алыхь инра. Муслъымэн жэмыхьэт, дэтхэнэ зыри и напэхэр къабзэу, дэфтэр зырыз къытхузэӏуихри мы дунейм Алыхьым дыкъытригъэхьа, дигъэунэхуну тщӏэми къеплъыну. Икӏи дагъэунэху сытым теухуауи, фӏыгъуэм, тыншыгъуэм теухуауи дагъэунэху, гузэвэгъуэм, гугъуехьым теухуауи дагъэунэху. Куллу нэфсин заикъэтул мэут, уэ нэблукум бищэрри уэл хъайри фитнэ, уэ илейна турджэун. Дэтхэнэ псэми лӏэныгъэр иригъэнэхынущ Аллаху Тэхьэлэ. ӏейми фӏыми теухуауэ фыдогъэунэху. Къыздэвгъэзэжынури ди дежщ. Тэфсир щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ Алыхь иным цӏыхур зэм гуфӏэгъуэкӏэ, зэм гузэвэгъуэкӏэ, зэм узыншагъэкӏэ, зэм сымаджагъэкӏэ, зэм къулеягъэкӏэ, зэм факъырагъэкӏэ егъэунэху жари. Нэхъыбэ дыдэу цӏыхухэр гъэунэхупӏэ щихуэхэм ящыщщ. Япэми къызэрыхэдгъэщауэ, зыгуэр яхуэмыгуэшу ӏуэхур псалъэмакъым щыхуэкӏуэм и дей. Ар ауэдэу хьэлъэ нэхъ щӏэхъухэм ящыщщ. Цӏыхум ауэдэм и дей и сэр къыфӏыдрехьейри, абы ӏуэхур нэхъ куу ещӏ. Сэр, цӏыхум сэ, сэра жиӏэу, мис ар къыдрихьеямэ абы и дей, Абы псори иригъэкӏуэтэкӏыну, диныр икӏи напэри, цӏыхугъэри лъэныкъуэ иригъэзыну, а и сэр кӏуэцӏригъэкӏын, а и сэр ихъумэжын папщӏэ. Мис абы ипкъ иткӏэ цӏыхум къыпэщӏэувам псалъэмакъ зыхуиӏэм и щыуагъэр цӏыкӏунитӏэми, хъумпӏэцӏэдж хуэдиз фӏэкӏа мыхъуми, ар ин дыдэ ищӏыну, ар пыл хуэдиз ищӏыну, ӏуэху къэхъуам фӏэӏэбыкӏынурэ ящыгъупщэжа гуэр къыдихыжыну, цӏыхум дилъагъум, жиӏэу зэхихым фӏэӏэбыкӏынурэ, и гум илъыр зэригъэзахуэу абыкӏэ унафэ ищӏу щӏидзэну. Псалъэмакъым цӏыхур шынэкъэрабгъэ ещӏ жыпӏэ хъуну. Шынэкъэрабгъэм ӏэмал ӏейхэр, ӏэмал фӏейхэр къигъэсэбэпыну, и щхьэр ихъумэжын папщӏэ. Абы и лӏыгъэр хурикъунукъым, сэ сыщыуащ жиӏэну. Ар жиӏэмэ къыщохъу и напэр текӏыну. Цӏыхур псалъэмакъ щыхэхуам дей губжьыр къытокӏуэ. Губжьыр къызытекӏуар и щхьэ хуимытыжу мэхъу, хуиту мыгупсысэжыфу, ӏуэхум кърикӏуэнуми иримыплъэжыфу, къыпэщӏэувам жиӏэри нэгъуэщӏри зэхимыхыжыфу. Ӏуэхур абы щӏынэсыр Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам зэпкърех, Губжьыр, жи, ар цӏыхум и кӏуэцӏым къыщыкъуалъэ дэпщ. Плъагъуӏэ, жи, къэгубжьам и нитӏыр плъыжь зэрыхъум, и лъынтхуэхэри къызэрыпщым. Адрей хьэдисми къыхощ губжьыр шейтӏаным къызэрыбгъэдэкӏыр, шейтӏанри мафӏэм къызэрыхэгъэщӏыкӏар. Цӏыхур къыщыгубжьам дей цӏыху сурэтым щикӏкӏэ, цӏыху губзыгъэм жимыӏэн щыжиӏэкӏэ, цӏыху губзыгъэм имыщӏэн щищӏэкӏэ, Ар и акъылым икӏауэ, делэщ зыхужаӏэхэм я сатырым хэувауэ ара? Мис абы ди ӏуэхур нэмысын папщӏэ къытригъэзэжрэ къыджеӏэ ди бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам, Укъэмыгубжь, аргуэру къытрегъэзэжри укъэмыгубжь, аргуэру къытрегъэзэжри укъэмыгубжь, жеӏэ. Укъэмыгубжьым къикӏыр ауэдэ утыку зумыгъахуэ жиӏэурэ укъызэригъэгубжьынур пщӏэуэ ауэдэ цӏыху зыхуомыгъазэ, ауэдэ ӏуэхуи ухэмыхьэ губжьыр къыщыхэкӏынукӏэ жыхуиӏэ. Адэкӏэ ӏуэхур губжьым хуэкӏуэпами, а уи губжьым укъызыхуриджэр умылэжь. Абдежым деж шейтӏаныр къызэрыпщхьэщытыр, уи ӏумпӏэри зэриӏыгъыр зыщумыгъэгъупщэ. Щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ мыбы теухуауэ губжьым и щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ жаӏэ пагэныгъэр. Цӏыху пагэр псынщӏэу къогубжь. Ар ауэдизу дэкӏея, ауэдизуи зэгуэкӏыкӏащи, езым и щхьэм фӏэкӏа имылъагъужу мэхъу. Езым зызэрилъагъужым хуэдэу адрейм къимылъагъумэ, абы щхьэкӏэ ар зэгуэудыну е нэгъуэщӏ зыгуэр зэгуиудыну. Ауэ цӏыхум зэрыцӏыхур ищӏэжу, щӏым къыхэкӏауэ щӏым зэрыхыхьэжынур къыгурыӏуэжу щыщытым и дей, абы губжьыр къытекӏуэнукъым, атӏэ езыр губжьым текӏуэну. Гъэщӏэгъуэнэ ауэдизу зыкъызыфӏэщӏыжам, ауэдизу бэлыхьу зыкъызыщыхъужа. Ауэдэм губжьыр къытокӏуэ, мыдрей цӏыхуу зызыцӏыхужыр, цӏыкӏуу, мыхьэнэншэу зыкъызыщыхъужыр, езыр губжьым токӏуэ. Губжьым теухуауэ мы хьэдис лъапӏэр ди нэгум щӏрет, иужь дыдэуи абы девгъэдэӏуэж. ӏубыгъуэу, жи, цӏыхур зэӏубынум, иригъэнэхынум и нэхъыфӏ дыдэу щытыр, жи, нэхъыфӏ дыдэуи Алыхьым илъагъур губжьым къыхэкӏа ӏубыгъуэр цӏыхум иригъэнэхыныращ. Ар Алыхьым и цӏэкӏэ езыгъэнэха цӏыхум и кӏуэцӏыр ӏиманкӏэ из имыщӏу Алыхьым къигъэнэнукъым. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Дин дахэу зетхьэм дыхуэфэщэжу Алыхьым дигъэпсэу. Гъэунэхупӏэми къабзэу кӏуэцӏрыкӏынухэм ящыщ дищӏ, цӏыхуфӏхэми я гъусэу и пащхьэ Алыхьым дришэж. Амин. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.